Yessetma ayetma, azul fell-awen. Ass-agi 29 décembre 2019, qrib d ixef useggas, lvuṭ iɛedda, Gayed Ṣaleḥ yemmut, u tamurt n Leqbayel mazal tetteddez abrid, neɣ tetteddez iberdan, i wakken tenwa, aṭas n Yeqbayliyen abeɛda i yenwan ad d-awin abeddel n système-agi yellan, am akken yeɛni ciṭuḥ n tikli kan, système ad yeɣli. Mačči akka i d tagrawliwin, nenna-t-id yakan, tagrawla mačči d akka i tettwaxdam. D acu ad nuɣal qbel ɣer wawal i d-yennan ɣef tefranin-agi nekkat. Aṭas i d-yeqqaren belli tamurt n Lezzayer merra ur tvuṭ ara. Akken qqaren s trumit, il n'y a pas pire aveugle que celui qui ne veut pas entendre. Ulac aderɣal yugaren win yugin ad iwali. Tamurt, leǧnas walan-d akk d akken ḥala tamurt taqbaylit qui a mis en échec le pouvoir en place. Kra n wayen yebɣa le pouvoir yettwaxdem. Lvuṭ iɛedda, Berzidan ssulin-t, atan ad isbedd le Premier ministre, u ayen i d-iteddun ad xedmen diɣ dakit un parlement, melmi s-d-ihwa. Wid ur sen-iɛǧiben ara, kksen-ten nutni, wid i sen-ihwan, ǧǧan-ten. Aṭas i yettwaṭṭfen lḥebs, ma d Iqbayliyen qqaren belli tamurt n Lezzayer akk tekker-d. Nwala ɣer wacu i d-tekker tmurt n Lezzayer. Mačči d ɣef wayen i d-tekker tmurt taqbaylit i d-tekker tmurt n Lezzayer. Ilaq ad nefhem ayagi-nni. Tamurt n Lezzayer tekker teqqar xawa xawa, ǧic ccɛeb, xawa xawa. Nekkni neqqar ulac aɛrab, ulac aqbayli, d acu mačči s teqbaylit ara nehder, nehder s taɛrabt. Yeɛni, c'est le monde à l'envers, yeɛni, ula d timesliwt ur nsell ara akken ilaq. Mačči kan ur nettwali ara, mais ur nsell ara diɣen akit i wayen yellan. Mlet-iyi-d i wid d-yeqqaren belli d Lezzayer kamel i d-yekkren. Anta tamurt, nnig tamurt taqbaylit, i d-refden anay amaziɣ? Init-iyi-d anwi menɣir Iqbayliyen i irefden anay amaziɣ? Anwi menɣir Iqbayliyen i wwin ɣer leḥbas ɣef idra n wanay amaziɣ? Anwi i d Izzayriyen nnig Iqbayliyen, berra n Iqbayliyen, i yettewten di lbuṭ-agi nekkat iɛeddan, ttwafeddxen, ččan tiɣrit? Mlet-iyi-d anwa nnig berra n tmurt taqbaylit, wid imi d-ɣeḍlen tiṭ-nsen. Anwi neɣ aniti tiḥdayin neɣ tilawin imi ifikksen sser di les commissariats, kksen-asent ɛeryan, menɣir tiqbayliyin? Ka dagi nekkat, ala xawa xawa, nekkni akk d Izzayriyen. Ay atmaten, yewweḍ-d lweqt i wakken yal yiwen ad iẓer belli d tamurt taqbaylit kan i yebɣan ad tbeddel. Anda nniḍen, ur tesɛiḍ d acu. Ttnadin imekwan, balak, ad ten-id-iṣaḥ kra, mais nnig imekwan-agi nekkat, ur tesɛiḍ d acu i f-yettnaɣen nniḍen. U yerna, wigi fi tteklen akka aṭas, seg wid ileḥḥun kul ass n lǧemɛa, aṭas, wid-agi nekkat i fi tteklen, nnan-as d iqerray et tout ce qui s'ensuit, neẓra belli kra sɛan, ttawin-d lumurat-nsen, les ordres, ttawin-ten-id i les Émirats, di la Turquie, di l'Arabie Saoudite, diɣen akit. Llan wid yettwaḥebsen, neɣ wid mi yeqqaren belli wigi nekkat i d iqerray le mouvement du vendredi-agi nekkat, azekka d nutni ara ixedɛen kra n wid-agi nkat i d-iffɣen akka s iberdan. D nutni ara yennigusyin, u d nutni ara yefken afus deg wid akk i d-iffɣen s iberdan, u d nutni ara iqemcen allen-nsen ɣef lbaṭel ara iɛeddin ɣef wid ara yettuten, ara yettujerḥen neɣ ara yettwanɣan deg iberdan mi ara leḥḥun. Di 45 n ssmanat-agi nkat n tikliwin, tban-d yiwet n lḥaǧa tesɛa azal-is, d akken di tikliwin mgal le système n Lezzayer, ḥala tamurt taqbaylit, ḥala Iqbayliyen i d-itteffɣen mertayen di ssmana, deg wass n ttlata d wass n lǧemɛa. U yerna, xas akka iban-d belli d tamurt taqbaylit kan i d-itteffɣen, wid-nneɣ qqaren-d non, d Izzayriyen akkit, mais wid iḥekmen ẓran belli ḥaca Iqbayliyen i d-iffɣen, am wid itteffren iman-is deffir uḍad-is. Ẓret belli ur teffiɣ ara ɣef tmurt taqbaylit tikli-agi-nni. D acu? Ar ɣur-sen, rfed anay amaziɣ, mačči d anay aqbayli. Rfed anay amaziɣ neɣ ala, aqbayli d aqbayli. Ur yettbeddil ara. Ar ɣur-sen, il reste une menace, ad yeqqim d la menace fell-asen, d win ad ttkukren, neɣ d win i ilaqen ad t-ssifgen. Ur yettili ara deg umḍiq. U yerna ay atmaten, wigi d-iqqaren akkagi nekk merra, système dégage. Ilaq ad nemsefhamet yiwet n tikkelt. Ce n'est pas le système le problème. Il faut le savoir. Mačči d le système i d aɣbel-nneɣ. Atan a sidi ad yeɣli le système-agi, ad d-yas wayeḍ. Azekka tarwa-nneɣ ad tettwet deg iberdan. Azekka tarwa-nneɣ ad tettruḥ ar leḥbas. Azekka tarwa-nneɣ ad tt-nɣen, ad tt-tneqq la police deg iberdan. Axaṭer, ce n'est pas une question de système, ce n'est pas une question de confort politique. C'est une question d'existence. C'est parce que la Kabylie n'existe pas officiellement que la Kabylie bouge pour recouvrer son indépendance. D lɛahd-nni fkan en 1857. Ɛawden-as-d en 1871, i mazal deg wulawen-nneɣ, i mazal deg uqerray-nneɣ, d lɛahd-nni i mu nezmir ara ad s-nebru, alamma nerra-d tilelli i tmurt taqbaylit, u ad nerfed, ad nezdi lqedd-nneɣ, ad nerfed iqerray-nneɣ, am nekni, am leǧnas nniḍen. Ce n'est pas le fait que la Kabylie soit à l'étroit dans le système algérien, mais c'est le fait que la Kabylie doit exister par elle-même. Ma d agella nettwali d acu i d-iteddun, ẓret ay atmaten, tikliwin-agi nkat, ma nettxeǧǧir-itent kan nutenti, ntettu, u nesderɣil iman-nneɣ s wayen i d-iteddun. Ayen i d-iteddun d tawaɣit. Twalam, atan bran-d yakan di Facebook, di réseaux sociaux, twalam les vidéos sur YouTube, anda yal yiwen ad d-ikkat deg Izwafen, ad d-ikkat seg-neɣ, ḥesben-aɣ d arraw n Fransa, ḥesben-aɣ d iḥerkiyen, ḥesben-aɣ d udayen, ḥesben-aɣ d ayen akk n diri, mi mačči d atmaten-nsen. D acu i d tifrat-is mi ara twalim ayagi? Donc, ur tettut ara diɣen akit d akken la fin août-agi iɛeddan, yeḍra-d unejmuɛ, c'est un congrès, s ufus n wid iḥekmen, i wakken ad xedmen l'opération Zéro Kabyle. Nenna-d dakken Zéro Kabyle ad mḥun akk Iqbayliyen, ama di lḥukuma, ama di lcommerce, ama di l'industrie, ama di l'administration, ama di l'artistique, di cinéma, mais ad d-tegri ula physiquement. Bɣan ad ilin zéro kabyle di tmurt n Lezzayer. Ihi, nekkini, aɣbel-inu, ma mission n'est pas de gérer un mouvement de contestation contre le système, parce que on change un système, on aura un autre, hein, demain il sera islamiste ou arabo-musulman, ur ẓriɣ ara, mais on sera toujours dans le déni d'existence de la Kabylie, la Kabylie va marcher. Donc, aɣbel-inu, amek ara nḥareb ɣef tarwa-nneɣ, ɣef uzekka. Tawaɣit-agi d-iteddun, ala d-sriḥen i yiḍan, ḥaca wid akk d-isellen, i wakken ad heggin iman-nsen, ussan-agi d-iteddun, di tikliwin ara d-iḍrun, ad wten imdanen, ad nɣen imdanen, ad jerḥen imdanen. Nekkini, tarwa taqbaylit, d lwajeb fell-i, i wakken ad ḥarbeɣ fell-as, u ad d-ɛelmeɣ i yimawlan, ad d-ɛelmeɣ i yal yiwet, i yal yiwen, d akken ur nettak ara afus deg yiman-nneɣ, wa nekkat amek ara nerfed, neɣ ara nexdem i wakken tawaɣit i d-iteddun ur d-tili ara. Alors, mačči d s imeṭṭawen ara nqabel taswiɛt, mačči d s ddeɛwa lxir, lameɛna s uheggi n yiman-nneɣ, i wakken yiwen ur yettruẓ ara lḥerma-nneɣ. Tagi nekkat d tidet, tagi d tasertit, tagi d tamusni, tagi d taqbaylit. Nekkini mačči seg wid ixeddmen ccɣel l'autruche, afrux-nni annect-ilat ur yettafgen ara, mi iwala yiwen weɛdaw, ad iwet aqerruy-is zdaxel n ṛṛmel, i wakken ur yettwali ara le danger. Am akken ma d agla isellek aqerruy-is ddaw n ṛṛmel, lǧessa-s ur tt-yettaɣ wara. Netta win d-iɛeddan, yenɣa-t. Ihi aytmaten, ce n'est pas la démission politique par le déni des réalités que nous allons affronter le péril, le danger des génocides contre la Kabylie qui se prépare. Sliɣ aṭas seg wid yettarran iman-nsen ssnen ad sqerdcen, ssnen ad sɣerblen tasertit, tamusni, qqaren belli ma d agella steɛṛfen d akken tamurt taqbaylit ḥaca nettat i yettembiwilen, neɣ tettembiwil aṭas kter n wiyaḍ. Nniɣ-t-id yakan en 2001, 2002, le fait de comparer ce qui se passe en Kabylie à ce qui se passe en dehors de la Kabylie, c'est comparer un volcan à un feu de paille. Ce n'est pas la même chose. Tirgit, ḥala nekkni i tt-yesɛan deg uḍar. Donc, ḥaca nekkni i teqreḥ. Ihi, fiḥel ma d agella, nesderɣ-d iman-nneɣ, ur nettwali ara d acu i d-iteddun. Alors, wigi nekkat yeɣran akka, qqaren-aɣ-id belli, écoutez, ma d agella, tamurt taqbaylit, d tin i yettenkaren, axaṭer il est en avance sur les autres Algériens. Ça, c'est du racisme. Ou bien, nekkni, nous sommes avancés, nutni, ils sont arriérés, d iɣyal nutni, quoi. Aytmaten, ce genre de réflexion est malvenu. Il faut considérer avec respect tous les autres. Moi, je respecte les Algériens. Je respecte leur culture. Je respecte, ttqadareɣ ayen s yumnen. Ttqadareɣ ayen tikli i ttawin. Akken i bɣan ad lḥun nutni. Mačči d tamusni ixuṣṣen fell-aneɣ. D acu, tikli-nneɣ mačči d tin i ten-isuɛden, mačči d tin i ten-igulmen. Atah d acu i ten-igan armi mxalafen nekkni akk yid-neɣ. D acu? Zdat ayen iḍerrun ussan-agi nikat, le pouvoir, acimi d-nniɣ belli ad yaɛer lḥal wayen i d-iteddun, adabu-agi d win yebɣan ad yesɛu la légitimité tamaynut, ad steɛṛfen yes Yizzayriyen i tikkelt nniḍen. Amek ara steɛṛfen yes? Yesɛa sin iberdan. Yiwen, ad yessiwel, c'est la diversion, de toutes les façons, la diversion par l'externe, danger externe, et la diversion par danger interne. Le danger i d-ikkan si tmurt taberranit, ad aɣ-d-qqaren belli la Libye va faire la guerre à l'Algérie. Tmesxir wagi, non? Ad qqaren Maréchal Haftar d win ara d-iceggɛen lɛesker s Lezzayer. Amek? Tamdint n Tripoli, ɣur-s 9 chur ayagi nikat. D netta ur yessaweḍ ara ad tt-iṭṭef, ad d-iceggeɛ imesqaɛen yesɛa ar dagi nikat ar Lezzayer, i wakken ad xedmen lgirra i Lezzayer. Wagi nikat d timuhbelt, wid i d-iqqaren akka nikat. Donc, tagi nikat tesmektay-d taluft-nni n Ben Bella n 1963, asmi d-yekker le FFS, i wakken ad iɣḍel le FFS, isker-d ccwal gar Lezzayer d Lmerruk, i wakken azgen si les troupes n Ḥusin Ayt Ḥmed ruḥen ar Tinduf akked tilisa n Lmerruk, i wakken ad nnaɣen dinna, u tamurt taqbaylit yerẓa-tt tranquille Ben Bella, umbeɛd. Seg imir ar ass-a, nekkni nettxbibiḍ daxel n terga, daxel n wemruj, anda i ɣ-tga Lezzayer. Ihi, taluft-agi nikat, le danger externe, ẓret belli ulac deg-s. D acu i d-yeqqimen? Yeqqim-d kan ula d netta, i wakken ad yeqqim di leḥkem, ad d-isker Izzayriyen mgal Iqbayliyen. Wid d-yeqqaren belli c'est la division, neɣ ẓret belli la division tella acḥal ayagi kan, mačči n wass-a. Fransa tufa-tt-id, mačči d Fransa i tt-id-yesnulfan. D acu, ass-agi nikat, la division-agi nikat, i tt-yeḥwaǧen d le pouvoir. U nekkni, akken nebɣu nexdem, werǧin ad d-nawi tadukli d wiyaḍ. Ɣunzan-aɣ, ur aɣ-ḥemmlen ara. Nekkni ur nɣunza yiwen. Nekkni nḥemmel akk medden, nḥemmel akk iɣerfan. D acu ay atmaten, ass-agi, ala ten-id-sserkayen, ala ten-id-smerkayen, ala ten-id-sserkamen, i wakken azekka, tikliwin-agi d-iteddun akka nikat, izmer lḥal ad ilin imejraḥ, ad ilin lmutta, u ad aɣ-d-awḍen ula ɣer zdat n tudrin, ar yixxamen-nneɣ, ar tudrin-nneɣ. Ihi, d lḥerma n tudrin-agi nikat, lḥerma n tarwa-nneɣ, i ɣer ilaq ad nekker. Netta yeḥwaǧ, adabu-agi yeḥwaǧ i wakken ad ddun akk yid-s, u yakan, il essaie de se donner une base sociale, yexdem yakan les alliances. Netta, les islamistes, l'arabo-islamisme va être retrouvé et probablement, ma d agla tkemmel akka-agi nikat, même la constitution va être revue, ayen d-fkan i tmaziɣt-agi nikat-nneɣ, azekka ad t-kksen. Fkan-t-id di lweqt n ddiq, di tegnit n ddiq, ad t-kksen di tegnit n lisaɛ, asmi ara ǧhiden. D acu? Imi d tawaɣit tetteddu-d, u yerna tettekki deg-s lḥukuma, yettekki deg-s udabu, ad d-iniɣ yiwen wawal. Je mets en garde Monsieur Tebboune, Monsieur Chengriha et tout le commandement militaire contre toute tentation de violence sur les Kabyles. Je les tiendrai pour responsables devant l'histoire et devant les instances internationales. Je suis là pour protéger le peuple kabyle. Le peuple kabyle ne peut pas rester un peuple colonisé. Il ne peut pas rester comme un abcès de fixation sur lequel on s'acharne à chaque crise que traverse l'Algérie. Il faut une solution définitive pour la Kabylie. La chasse à l'homme à laquelle nous commençons à assister. Neẓra tawaɣit i yebdan tettban-d di Ɛennaba, di Burǧ Buɛrariǧ, di Sṭif, di Wehran, di Lezzayer. Wagi nekkat d tazwart kan. C'est un avant-goût de ce qui va se passer plus tard. C'est pour les répéter à grande échelle. Ilaq ad ẓren wid yettheggin ayagi d akken ula d lmal di lexla, mi ara d-yas yizem neɣ ara d-yas wuccen i wakken ad ten-yečč, il livre un combat à mort. La Kabylie ne se laissera pas faire. La Kabylie est, si elle est en état de légitime défense, elle est en devoir, pas seulement en droit, mais en devoir de se défendre. La Kabylie, même désarmée, ne se laissera pas faire. Tis snat, en optant pour cette solution de folie, ses partisans actent d'abord leur propre destruction. En voulant détruire la Kabylie, c'est eux-mêmes qu'ils vont détruire. Mais si tama-nneɣ, nous sommes un peuple de raison. Nous sommes un mouvement de libération nationale, mais sensé et raisonnable. Plutôt que d'aller à la violence, pourquoi ne pas imaginer de se séparer à l'amiable? Ur nemyeḥmal ara, ur d-nemyezg ara. Ad nebḍu a sidi, s leɛqel. Acimi alamma uzzlen idammen? Acimi alamma derment tudrin? Acimi alamma nesserɣ akk ddunit? Wid yebɣan aya, d ṭṭer i bɣan i yiman-nsen. Ur umineɣ ara belli d ayen yelhan i ttnadin i tmurt. Ma d wid akk seg wid-nneɣ yettɣummun udmawen-nsen, ttɣummun allen-nsen i wakken ur ttwalin ara, ur sderɣilen, ula d imeẓẓuɣen-nsen ur sellen ara. Tettun l'histoire-nneɣ, qqaren-aɣ-id belli il n'y a pas d'Algérie sans Kabylie, il n'y a pas de Kabylie sans Algérie. Wagi nekkat d askiddeb n umezruy. Tamurt taqbaylit tella uqbel. Tamurt taqbaylit tella uqbel Lezzayer. Lezzayer, asmi tt-id-texleq Fransa par décret en 1839, le 14 octobre 1839, tamurt taqbaylit ur tettekki ara deg-s. Donc l'Algérie a existé sans la Kabylie. Et si la Kabylie a existé sans l'Algérie, l'Algérie a existé sans la Kabylie, donc ula d azekka, c'est ce qui peut arriver si l'Algérie survit, hein. Parce que c'est une création coloniale, artificielle. Je ne pense pas qu'elle survive longtemps. Mais tamurt taqbaylit, elle est éternelle. La Kabylie est éternelle. Wid yebɣan ad ddren di lekdeb, ad qqaren belli ulac Lezzayer mebla Lezzayer, ulac Lezzayer mebla taqbaylit, ulac taqbaylit mebla Lezzayer, wigi d skiddiben i yiman-nsen. Ma d wid, am akken i t-id-nniɣ yakan, wid yebɣan qqaren-d belli ad beddlen liḥala s tikliwin-agi, nekk ad zwireɣ-d awal, mačči s tikliwin i yettbeddil liḥala. yal yiwen yeẓra amek i ttbeddilent leḥwayeǧ. L'ordre établi par la violence militaire et le viol des droits du peuple tombera tôt ou tard en ruine. La Kabylie va recouvrer son indépendance. Tamurt taqbaylit ad tuɣal ad d-terr tilelli-ines, ass-a neɣ azekka. Tamurt icawiyen, tamurt itergiyen, tamurt n yemẓabiyen, tamurt iḥerṭaniyen. Wigi merra, timura-yagi merra, ad d-rrent tilelli-nsent ula d nutenti, uklalent-tt u cedhant-tt. Wagi nikat yella deg wul n yal aɣref. Ulac aɣref i iqeblen ad yeknu i lebda. Ulac aɣref i iqeblen ad yawi ddel, ad yawi azaglu ddunit-is kamel. Donc ḥala Lezzayer ara yettufesxen, u iɣerfan yellan deg-s d wid ara yilin d ilelliyen, sin d afella, aseg ara uɣalen yal yiwen d ilelli, imir ad s-nɛiwed lebni, mačči d s xawa xawa, mačči d une affaire de sentiment, mais ɣef lsas n nnfeɛ n yal aɣref-nneɣ. U yerna, acimi ma nɛawed-as lebni, acimi d ayen d-ḥella kan Lezzayer ass-agi nikat imi ara nɛawed lebni? Ad tɛiwed akk i Tmazɣa, i wakken yal aɣref yellan dagi nikat ad yesɛu amkan-is, ad yettuqader, u ad nili d leǧnas am nekkni, am wid irefden iqerray-nsen deg umaḍal. L'Algérie va disparaître parce que elle est une création coloniale. Et en tant que telle, ce n'est pas seulement une erreur de l'histoire, c'est un viol de l'histoire et des droits des peuples qu'elle enserre sous ses griffes, qu'elle assujettit. Ce n'est qu'une fois que tous les peuples auront recouvré leur souveraineté qu'il sera loisible à tous de rebâtir quelque chose ensemble, de se rapprocher, de s'aimer et de coopérer, de s'entraider. À ce moment-là, donc pourquoi s'arrêter juste aux frontières actuelles de l'Algérie ? Pourquoi ne pas reconstruire un ensemble nord-africain plus viable, plus conséquent, sur la base non pas sentimentale, mais sur la base des intérêts mutuels des peuples qui vont les construire. Enfin, pour ceux des Kabyles qui veulent nous ramener aux idées qui avaient présidé à la guerre d'indépendance. Llan wiyaḍ aɣ-d-qqaren tura, écoutez, hein, pourquoi ur nettuɣal ara ar lweqt-nni n lgirra, llant les wilayat autonomes et tout. Le modèle qui avait présidé à la guerre d'indépendance, les idées et les systèmes d'organisation qui avaient présidé à l'époque pour mener le combat d'indépendance ne sont plus valables aujourd'hui. Elles sont obsolètes. Ça fait près de 70 ans maintenant. Ad nuɣal ar dinna? D acu-t wagi? Ça veut dire que nous n'accumulons pas de savoir, ça fait 75 ans même. Nous n'accumulons pas de savoir. Ad ntettu ayen iɛeddan? Non, aujourd'hui, il faut avancer. Nous sommes dans un monde ouvert, nous sommes dans un monde de démocratie et de liberté. Nous méritons notre liberté, notre démocratie, nous aussi. Nous méritons notre indépendance en tant que peuple kabyle. Et là, il faut savoir que le vent de l'histoire est de notre côté. Amezruy d ubrid-nneɣ i d-yedda. Pourquoi? Ussan-agi iɛeddan, les dirigeants catalans wwin-ten ar lḥebs. Wid iselken, atni di la Belgique, wiyaḍ ṭṭfen-ten ar lḥebs, condamnin-ten. Ass-agi, l'Union européenne, la Cour des droits de l'homme européenne a rétabli la justice. Elle a valider le mandat des députés catalans, y compris ceux qui sont en prison. Donc la détention, l'emprisonnement des prisonniers catalans est un acte fasciste. Et que l'Europe ne s'est pas laissée fasciser par des velléités espagnoles et que le droit et la liberté sont de nouveau dans le pare-brise, devant nous. Nous allons droit devant. C'est un boulevard vers la liberté des peuples qui s'ouvre pour nous et pour tous les peuples et comme nous. Aytma, aysetma, aseggas i d-iteddun, ssarameɣ-t d win n talwit, ad wen-d-iniɣ si tura, ɣas ma ad d-uɣaleɣ ɣur-wen di sya-assen aseggas amaynut, d acu, nekk seg wid yettmaqalen gar wallen ayen d-iteddun, le danger. Alors, ad t-nqablet akk s tegmat, s lemɛawna, s lemqadra gar-aneɣ. Ur aɣ-itteffeɣ ara leɛqel. Mačči d imekwan i fi nettnadi. Wid yettnadin ɣef imekwan zemren ad d-inin belli ilaq ad négocier d lḥukuma-agi n kat. Kra n win ara inégocien, d aɛebbuḍ-is i t-yewwin. On ne négocie pas des postes. On ne négocie pas de petits points syndicaux quand on défend une cause aussi noble que la nôtre. On défend la liberté. On négocie les modalités d'acquisition et d'exercice de la souveraineté du peuple kabyle. Tanemmirt-nwen, ar timlilit nniḍen.